Aluu meeqqat. Tamassi juullimi pilluaritsi. Ullumikkut Kalaallit Nunaata TV-aninngaanniit isiginnaartittussaavatsigit filmigassaqarpugut nuannersunik akunnerit marluk tullinnguuttut. Tassa 2 timer filmissuugut. Assigiinngitsut filmigassagut sisamaapput. Taakkua isiginnaassavagut. Immaqa unnugu inganeranni imaluunniit ilaquttat inganeranni allatulluunniit sammisaqarneranni ilaa. TV-kkut isiginnaarujussuussaagut. Ukuaasiit. Hej. Hej. Aluu, Kiu. Halløj. Juullimi pilluarit. Qujanaq ilissilu isumaqarlualiaasi. Juullimi pilluarit. Ja, juullimi pilluarit. Takkuteqqippisi? Uanga Nangakku aamma illunik kiserliorpallaangaqigami. Meeqqat juullimi pilluaqquniarsigit. Aa, meeqqat tamassi juullimi pilluaritsi. Juullimi pilluakutsooritsi. Nusaq mammiilummuutilu. Aap. Eqqaamavakka ippassaq pulaarnikuugassiga ilaa. Alorami. Suu. Uunga tassa ilaa illutsinni fjernsyneqaratta. Taava isiginnaarluta imaat una oqarpoq: Aa, Kiu kisimiittoq. Angakkuarta ornitsigu. Uffa una kaagiliorsuataaruttortoq taava nilliagama taava maangarpoq. Ullaaq iterluarpisi ilissi? Ila. Ila, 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 iterluakutsukutsoorpugut. Naa. Uanga aasiit piareersaavunga. Una aasiit piareersaasimavoq ajornaqaaq. Pikkorinnermimmi taanna. Sitorpisi? Appa. Tipigittoq. Taava unnugu qaqorteqqasortussaagut. Uagut mamarisaratsigit tassa tamakku ilaa. Uagut aamma immaqa takkuuk meeqqat isiginnaagassaqarpugut ullumikkut isiginnaartittussaagatsigit meeqqat. Filmertittussaavagut. Suuna? Isiginnaartussaavarput siulliullugu Nanu. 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 Ja. Takussavarput. Aa. Qaa. Suna maani taanna? Tassa taanna Kunup Plaatsup filmiliarinikuuaa titartagaqarasanngualiaralugu. Aa. Inuusaaqqani. Aa, inequnartorujussuaq ilaa. Inuusannik filmiliaq. Suu. Takulaariartigu meeqqat. Aa. Isiginnaalaariartigu. Kinaana? Inoqarpa? Nanuaannguaq. Tobi, qaa. Ja. Ilanngsinnaanngilarma. Uterniarit. Ilinnukarniarit. Taakani. Tassa. Aa, nanuara. Tassa. Taakani puttumi avani. Nanuara arnaarsersimassooq. Allatut ajornaqaaq toquinnartariaqassuarput. Ataata sivikitsuinnarmilluunniit ataataqaa. Naamik, allatut ajornaqaaq, nanuara angisuunngortussaavoq ulorianarsillunilu. Qaa ataata. Sivikitsuinnarmilluunniit. Ajunngilarmi. Kisianni nammineq pisinnaanngorpat pinngortitamut uterteqqittariaqassuarput. Yay! Nanuara. Nanoq toquinnartariaqarparput. Nerisassaqartariaqaratta. Qaqugu eqqarsarpit toqunniarlugu? Aqagu ernerput oqaluttuukkumaarpara nanoq toquinnartariaqalerpoq. Toqunniarpaatit. Nerisassarukkatta. Qimaniat. Qaa qimaniat. Ja. Qaa puisersuiaikumarlu. Nanoq. Aikua puisersuit marluk. Jaarpisi. Avalappugut. Kikkut. Aa, taava nuanneq, ila. Ila. Ila nuanneq ineqqunnga. Nanoq takuat. Ja, taakku nanorakkasi inequnaq. Taakku nuannissusia. Aamma allanik takusassaqarpugut. Aa. Aamma allamik takusassaqalaarpugut. Aa. Taanna ateqarpoq Kaali Bertelip juullisiornera. Aa. Suu, titartakkanik filmiliaruit. Soorlu aamma takunikuullugu. Aa. Ja, uanga takunikuuara. Aa. Qanormaanna? Piitsunik, qanormaa? Pisuuninngaanniit. Pisuuninngaanniit piitsunut. Pisuuninngaanniit, pisuup pissaraluanik piitsunut pajuttoq. Ja. Ila. Ila. Uanga suli takunikuunnginnakku, pissutigu. Isiginnaariartigu. Aallartinniariartigu. Qangarsuanngortoq juullit ilaat tassa taamani piitsut aqqusinerni naapitassaasarallarmata piitsuussuserlu kanngusuutigineqartarallarmat. Qinusartulli allallu nallinnartunnguakkuluit inoqatimik isikkorluisarneri sungiusimaannarpaat, sumulluunniillu angalaarsinnaapput. Juulli oqaluttualiami uani pineqartoq qanilliartulermat pisarnertut inuit kaageraliorlutillu uumasunik toqoraalerput pølsiliorratilerlutillu massat ilaa sanerlutillu asaasut ilaat tunissutissanik poortuisut pisiniarfiillu tunisaqartalingaarmata niuertut pisuut suli pisuujunerulerput piitsunnguakkuluillu suli piitsuunerulerlutik. Illoqarfimmi allakkeriviit ilaanni sulisuusup Carl Bertel Jønssonip poortukkat immikkoortiterpai. Carl Bertel Jønsson 14-inik ukioqarpoq ilinniarnertuunngorniarlunilu atuarluni. Oqaatigineqareersutulli maannakkorpiaq poortukkanik immikkoortiterivoq. Juullimmi tungaanut allakkeriviup atuartut unnuarsiortillugit sulisorisaramigit sulisuiit nalunaaqutaq tallimanut soraaraangasa. Isumaqarsimasinnaavutit Carl Bertel Jønssonimut unnuarsuaq tamaat poortukkanik immikkoortiterineq nuanniitsorujussuussasoq. Oqarfigisinnaavagilli nammineq tamanna ajorinngilluinnaraa pigissaartumimmi angerlarsimaffeqarami. Ataataa angisuumik pisiniarfiuteqarpoq ullullu tamaasa juullerpaluttunik tunisaqarluartarnermigut pisuuneruleraluttuinnarluni. Carl Bertelili isumaqarpoq nammineq aningaasarsiorneq nuannernerpaajusoq. Carl Bertelip poortukkat immikkut nassiussat naloriussuutillugit allagartallit igalaamineq qajassuutassaq isumaliorpoq. Robin Hoodiugaluaraannitoq. Robin Hoodimi Carl Bertelip nuannaartorisorujussuuaa. Taamanimi 14-inik ukiullit nuannaartorisaat nalitsinnisuut erinarsortartuusariaqanngimmata. Nuannaartorisaasarpulli sapiitsorsuit, kammalaatigiilluartut, mattutut pualasuut naapertuarluarneq sorsuutigalugu unataasartut, silaannarimmi inuusut, niviarsiannguanik kuutsigut ikaassisartut, kunngivimmillu ataqqinnittut. Carl Bertelillumi inuit taamaattut maligassavittut isigai aammami inatsisaatsut pissusiat pisuut arsaariarlugit piitsunut tunisineq iluarisimaarluarpaa. Ullaassakkut nalunaaqutaq sisamanut Carl Bertelip poortugaq qajassuuteqqullugu allagartalimmik imalik kingulleq natermut aserorpaa. Maannalu angerlalerluni aqqusinertigut inoqanngitsutigoorluni siutimini tusaqquujutigalugu. Pisuut piiaaffigikkit piitsunullu tunniullugit. Juulliaqqami unnukkiartulerpat piitsunnguakkuluit Frelsens Hærimi igaat Qalassiiginnalerumaarpaat inuillu nuannaarutigeqisaannik naneruuterpassuit ikiterneqarumaarput. Kiana taarsiorluni angalasumut naneruut ikinniassavaa, maannalu orpiliarratilerput pissangaqalutik nuannaarlutillu hopfalerallalala. Angerlarsimaffeqanngitsunulli juullip ulloriaa qinngorsimavoq kissassuseqarani. Pisuut piiaaffigikkit piitsunullu tunniullugit. Pisuut piiaaffigikkit piitsunullu tunniullugit. Taavali Karl Bertel Jønsson aalajangeriasaarpoq. Aqaguani nalunaaqutaq ataatsip qeqqanut Karl Bertel anaanaminit itersarneqarpoq, makeriarlunilu mannimmik siatartorpoq iffialerlugit. Ataatamilu atuartarfianut iseriarluni atuagaq illoqarfimmiut isertitaannut akileraarutaannullu nalunaarsuiffik tiguaa allakkeriviliarlunilu. Itillittutullu pissuseqarnerulluni poortukkanik immikkoortiterilerpoq tamatumuuna qajassuaqaluni. Kimukartuunerilu paasiniaqqissaartarpai sumilu atorfeqarneri pingaartumik paasiniaqqissaartarlugit. Taaguutillu siumoraangamigit soorlu marriortoq, sanasoq, napparsimasunut ikiorti, herr, mersortartoq, poortukkat tigusisussaviinut ingerlatassanngortittarpai. Taaguutilli naammattooraangamigit soorlu direktør, taava poortugaq puumut immikkoortissimasaminut ikisarpaa, taamaaliortarpaattaaq poortukkat allagartallit, civilingeniør, eqqartuussisuserisoq, aningaaseriviup pisortaa, niuertarfiup pisortaa, illunik tuniniaasartoq. Pisuut arsaakkit piitsunullu tunniullugit. Ullup qeqqata missaani pooq immikkoortitsikkanik immigaa ulikkaareerpoq. Ilanilu neriartukaallutik aniammata uninngaannarpoq. Kisimiileriaramilu atuagaq isertitanut akileraarutinullu allattuiffik saqqummerpaa poortukkallu puumi immikkoortitamiittut misissulerlugit. Allaffiup pisortaa H.K. Bergdahl ukiumut akissarsiai 67.000. Taava Bergdahlimukartoq puumut ikeqqinneqarpoq. Allallumi aamma ukiumut 60.000 kronit sinnerlugit akissarsiaqarsimasut poortugarsiassaat taamatut pineqarput. Aajunalu poortugaq Karl Bertelip ataataanukartoq Atsa Martaminngaanneersoq puumullu immikkoortiterivimmut ikineqarpoq. Assigiinngitsitisoqaranimi tamarmik naligiissitaasariaqarmata. Maannalu pooq ulikkaarpoq, Karl Bertelillu poortukkat immiuteriarlugit nammineq atini sumiiffinilu allakkeriviup nassiussanut allaffissiaanut allappai. Taamaalioreeramilu pooq puunut allanut aqagu agguaanneqartussanut ilanngukkiartorpaa. Aqaguanilu tassa juulliaraq, Karl Bertelilu ullup qeqqanut anaanaminit itersarneqarpoq nutsamigut tagiartorneqarluni kaageeqqanillu kaffimillu pajunneqarluni. Anaanaalu oqarpoq: Karl Bertel, poorsuaq poortukkanik ulikkaartoq ilinnukartoq eqqunneqarpoq. Aa, tassa immikkoortitigassakka maani suliarissagakkit. Unannguaq nallinnaq, juulliarartorsuugaluaq aamma tassa ulapisinniarpaatsit. Anaana, inuummi naparliinnartussaannginnera nalunngilat, Karl Bertel oqarpoq. Suliat naammassilluakkat qamuuna nuannaarutissiisarput tamannamiuna inuiaqatigiit napassutaat. Karl Bertelip anaanaata asannippalulluni tulluusimaarlunilu ernini isigaa. Erninnguaramiuna. Karl Bertelip pooq orneriarlugu ataatami atuartarfianukaappaa imaalu natermut kuillugit. Ataatamilu allaffianut ingeriarluni allagartaliuttakkat anaanami atortagai tiguai, Pilikkilu aappaluttoq atorlugu allattuilerluni. Inimi juullisiuleriivissimapput, radio juullisiutinik appisimaarpoq, aamma fjernsyni taamaappoq. Kikkullu tamarmik ajunngisaaqaat inussiarneqalutillu. Maannami tassa juullermat. Ernera, asagaagara, juullimi pilluangaarit. Gløgg ooqattaassaviuk? Orpiliaq inerpoq, Tjekko, Ulloriaasaq Noanut ikkunniaruk. Ilaa kusaanaq. Juullernerit tamarluinnaasa ataatap ulloriaasaq qillaluttuinnaq Orpiliap Noanut ikkuttarpaa. 14 kroner 85-inik akeqaraluarpoq. Ataatalli pisiniarfiumminiit akilernagu angerlaassimavaa. Ilaqutariit quiasaajutigalutik juullisiummik nereqatigiilerput, nerereeramillu Carl Bertel oqarpoq: Utoqqatseraluarpunga Poorli poortukkanik imalik isumagisariaqarpara. Ila unannguaq, biiliussinnaavagit, ataataa oqarpoq. Tjekku qanoq aamma gløggitornikuuvutimmi? Carl Bertel eqqissiallannermit anersaamivoq. Ak, una taxaatiginiaruk, Tjekku gløggitorsimaartoq oqarpoq. Aa, qujanaq ataatannguaq, Carl Bertel oqarpoq, taxamillu aggeqqusilluni. Taavalu naqqup ataanukarpoq ataatap Juulimaap atisaanik toqqorsivigisartagaanut. Tigoriarlugillu Poor taxanukaappaa ingerlatitsisorlu oqarfigalugu: Piitsut najugaannukaatinga. Ingerlatitsisup pasinerluerpalulluni tarrarsuutikkut isigilerpaa. Pinerluttuusorigunarluguluunniit. Carl Bertelilli siutai ipiitsut isikkualu peqqusersuippasissoq eqqissiallaatigai. Taavalu illoqarfiit pingaarnersaanni oqaluttualiap uuma pinerata nalaani piitsut najugaannukaappaa. Meeraqarpit? Qanoq-aa? Una tiguniaruk, ilaqutannguakasippissat. Juullisiorluarit. Carl Bertelillu nuannaarluni inuiaqatigiinni nikanarnersaasut nuannaarutisseqattaalerpai tunissutinik agguaaffigalugit, illullu nikanarnerpaat kasuttorfigisarpai. Aqqusinermilu atisarlunnerpaat saaffigisarlugit utoqqaallu kiserliornerpaat oqaloqatigisarpai. Atisarlunnerpaallu puiaasaataasa akorninut poortukkat ilisarpai. Nu er julen kommet, nu er julen her. I den mørke vinter har vi den så kær. Juletræet tændes, man får fred i sind, og i søndagstøjet danser småbørn ind. Juulliaqqap unnuata sinnera Carl Bertelip atorpaa nuannaarnermik misigisimalluni, soorlulumi suliat ajunngitsut ajunngitsuliortoq taamatut misigisittaraat. Tamarmillu tunissutissereermata juulliaqqap unnukkua qaangiukkiartulersimavoq, maannalu tamarmik tipaatsunnermik misigisimalerput, soorlumi fjernsynimi filmitoqqanik isiginnaarluni misigisimalernartartoq. Isiginnaaleruttortut telefoni sianerpoq. Goddag, aatsaat Martha. Juullimi pilluarit. Qanoraa? Puugutaq qalipagaq. Naamik, naa. Tigusaqanngilagut. Naasuusanik allalik. Naamik, naamivik, tigusaqanngivippugut. Aap, taamaaliorniarna, aatsaat Martha. Inuulluarit, nuannisaa. Tjiku, aatsaat Martha puuguttamik naasuusalimmik allalimmik nassissimavaatigut. Qujanaqaarmi tigusimanngiinnatsigu, qaa isiginnaarniarpunga. Ila Tjikku telefoni ilipiloorpallappaa, allakkeriviunnguup naalagaanut sianerniarpoq. Ila naalagannguakkulua immaqa TV-mi isiginnaarluaruttortoq. Nipaarsaarlusi. Ila qanormi ililluni tammarsinnaagami, nassuiarsinnaaviuk Karl Bertel, illimmi allakkerivimmik sulisuuvutit? Sivikitsuaqqami Karl Bertel ajornartorsiuallakkaluarpoq, juulliaqqami unnukkut anaanani salloqittassanerpaa. Naamivik, ilumoorpoq oqaatigiinnartariaqarpaa. Poortugaq piitsunut tunniukkakku, Karl Bertel oqarpoq. Taamaaliorniartorlu ataata fjernsyni alarpaa. Qanoruna oqartutit suakku? Atsap nassiussaa piitsunut tunniukkakku. Ila ilumut silaqaraluarpit? Aamma poortukkat allarpassuit pisuut pissaat piitsunut agguaappakka. Haa, maani kommunisteqalersimavugut. Tjikku Jønssonimi akeqanngitsumik tunisisartunik kommunistiusorinittunut ilaagami. Ataata oqarputimmi atsap puugutaq nassiussaa perusunngilluinnarlugu. Oqartunga. Uangaana puugutassara. Allaqanoq oqassasoraagit. Aamma kikkut allat tilliffigakkit. Tamavimmik illit atuagaatinni allassimasut. Iliuutsitit nalunngiligit. Perorsaavimmut pisitaariaannaavutit. Pillangariannguarniarlanga. Inunnguakkuluimmi nuannaarutissereerpakka pisiniarfissuaateqanngitsut, tassa taamaaliorpunga. Tjikku Jønsson juulliaqqami kamalingaarami ipingajavittalerpoq. Aqagu tilliffigisatit tamaviisa angallavigissavagut, utoqqatseriartoqattaarniassaatit. Innariartorniarit, filmi qanoq naanersut takusariaqanngilluinnarpat. Karl Bertel innarpoq, filmimmi qanoq naggateqarnera aviisimi atuareersimavaa, sinileramilu sinnattorilerpaa Sherwoodip orpippassuini silaannarmi sinilluni. Unillatsiariarlutali apeqquteqaqattaalaariarta. Karl Bertelip ataataata sukannersup nuannaarutigisimassagaluarnerlugu nammineq takusimasuuguniuk ernermi qanoq piitsunik nuannaarutissiitigisimanera. Takusimagaluaruniuk niviarsiaqqap aqqusiniinnarmiup qungaserummik siilikiusumik pakkussuinera juulliaqqap unnukkuutaani. Saammarsimassanngikkaluarnerporlu piitsoqqiup Harald Jønssonip illunngua isersimasuuguniuk takullugulu meeqqat arfinillit Japanimiut serviettinut ikkuffiliaannik pinnguartut nuannaarlutik. Qanormi aamma narrujuummissutigisimagaluarpaa takusuuguniuk uillarnerup kiserliortup Lisbeth Blomqvistip qullililluni poortugarsiassani ammaraa unngiareernermi tipigissaammik imalik. Apeqqutilli taamaattut akissutissarsinngisaannartussaavagut. Tjikku Jønssonilu juulliaqqap unnukkuutaani sinilerpoq kamassimalluni narrujuummisimallunilu. Allaammi TV-kkut oqariartuut nuannersoq nunami inunnilu eqqissineqarnissaa Tjikku Jønssonip nuannaajallaatiginngilaa. Angutaagamimi naapertuilluarniartoq akiligassaqarfeqarusunngitsorlu aqaguani ullorormat aningaasarsianut akileraarutinullu allattuiffik erninilu nassarlugit inoqatini ukiumut 60.000 kronit sinnerlugit aningaasarsiallit naasalerpaat. Allaffiup pisortaa H.K. Bergdahl mahuniusumik matoqarpoq kiffaqarlunilu. Allaffiup pisortaa oqaluukkusupparput juullimi tunissut pillugu. Inimut isertinneqarput allaffiup pisortaata biiliartit anaanaminiit tunissutisiani misiligaleruttorai. Goddag, goddag. Imaattoq, ernerma tunissutisiassarsi piitsunut tunniussimagamiuk. Utoqqatserujussuarpunga kisianni poortunga taanna pinngikkaluarussiulluunniit pisoorsooreerpusi, uangalu inuiaqatigiinni piitsuunerpaat nuannaarutissilaarniarsimavakka. Allaffiup pisortaa H.K. Bergdahl uissuuminermit aatsaannarpoq. Aatsaat taamak tusarluarnartigisumik. Eqqortuliorsimavutit. Aa, immaqaana Akkap Arthurip ikitsisit katiterlugit Hammershusimi pallittaalisaliaa ippassaq sianermi oqarfigereerpara kusanarnerarlugu. Suu, sianertummi tamaasa taamatut oqarfigisarpagut. Ilaquttagummi ukua suarsunik atorfissaqanngitsunik nassitsiumatut qujanarsuaq Uummannguaq imaallaammi Hammershus pinngilarput. Carl Bertelip utoqqatseriartoqattaarluni naasaanerigalua ajugaasimaarluni angalaninnguukkaluttuinnarpoq. Sumulluunniimmi pigaangat ilassilluarneqartarpoq. Ilaqutariillu tilliffigineqarsimasut nuannaarutigisaqaat tujuuluit nuersakkat allakkanullu peruliunneqartartut atorfissaqartitsinerusunit pineqarsimaneri. Tiku Jønssonillu ernerminik kamaassisimanerigalua tulluusimaarutiginninngukkaluttuinnarpoq. Aap, aap, ingassagineqassagaluarnerlunga angut siunnersorusuppara, misigisimagama maaniinnitsinni ernitsialaga sisamariarlugu hurraarutigisariaqaripput. Carl Bertel inuummersorli. Hurra, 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 hurra! Angerlamullu aallarmata taarsiartulereersimavoq, juullillu ulloriaa qaammareqaaq. Erninnguarput inuuvoq ajunngitsoq. Tassaavoq Tiku Jønssonip oqaaseqqaava angerlarlutik illumut iseramik. Aa, tassa juullimi pillugu aqqusup pitsaanerpaaq, Carl Bertelip anaanaa qanilaartoq oqarpoq isini qummut aarlortissimallugit. Oqaluttuammi uuma nalaani inuusut Kristusip inunngornera uppitsassimaartillutik nalliussisarmassuk. God jul. Nuanneranua. Ila. Imaat, qujanaqaaq ila, imaat, Kaali Berteli ajorineqanngimmat naggataatigut. Kammagineqalerluni. Ila. Aamma suli allani tassa suli isiginnaaqqikkallartussaavugut, tassa eqqissivilluta fjernsynerujoorsinnaavusi meeqqat. Takusassaagut allat takorusuppisi? Aap, sunamma? Taanna massakkut takusassarput ateqarpoq Niels Holgersenip angalanera. Taanna nuannersorujussuuvoq. Taannami Niels Holgersen mikisuaranngorami. Ilumummi uffami ila. Ila. Soo. Taava suamma? Qanormaa? Nerlersuarmi. Ia, qanoq. Angisuujuallarami ila nerlerit. Ajortumik pisarpai. Ia. Taava massakkut nerlerit imaat ikiortigivai. Ikiorlu, nerlerit ikiortarpai. Suu. Ilissiasi takoreersimavarsi. Tassami arajutsisaatsuugatta uagut ila. Immaqa meeqqallu isumaga. Samanimi najugaqaratta. Kisiannimi takoqqikkusussinnaassavarsi. Qaami. Ila. Pissanganaq. Isiginnaariartigu taanna Niels Holgersenip angalanera. Ilaanigooq svenskit illoqarfinnguisa ilaanni najugaqarpoq nukappiaraq Nielsimik atilik. Taamaalluni sapaatit ilaanni angajoqqaavi aallarput naalagiariarlutik. Niels angerlarsimaannartoq. Angajoqqaanili neriorsorpai peqannginnerini naalassalluni, eqqumiitsunilli pisoqarpoq. Atagumi tusassavarsi. Ila arraa utoqqatserpunga. Niels han er en flittig dreng, flittig dreng, flittig dreng, og han laver gerne lektier hele dagen. Men han synes, det er lidt strengt, er lidt strengt, er lidt strengt, at der tit er noget, som forpurrer sagen. For hans tanker svirrer rundt, det er lige så det gør ondt. Springer hid, springer did, alting bliver så svært. Og så bliver han pludselig træt, det er sørme ikke let. Hvordan skal man dog få det hele lært? Aha. Apeqqut. Pupiit qassit nukappiaqqat angerlaappai? Kinaavit? Inuaraq. Inuaraq, ilumoorpa ilissi inuaqqat sunilluunniit sapiaqanngitsusi? Soorlu erlinnartuutinik nassaarsinnaallusi ukiumilu naasuni apummi naajoqartitsisinnaallusi. Taamaalluinnarpoq. Aamma ilinniagassakka suliarisinnaavigit? Aat. Ilaa, naqaami matua ammurniaruk. Naamik, aatsaat ilinniagassakka suliareerukkit. Nielsiat neriorsorpagit suliarissallugit. Suliassat tallimaanna apeqqut. Pupiit qassit nukappiaqqat angerlaappai? Akissut, 10 minus 3, tassa 7. Aa, inuararaa suliatit takukkit, ilinniartitsisup paasissavai uanga allagarinngikkikka, qupperneq nusuinnaqilara. Nielsia uatsilaaq, aaqqipallassinnaavakka. Nå, ilaa torrak. Ilumut torrak. Qaami matua ammarniaruk. Peqqusersuisoraat. Naamik. Piumasaqaara kiffartuuteqqaarallassagimma. Tigusaraakkit. Nielsia naalallutit aniguisinniannga, taava piumasatit tamaviisa naammassissagaluarpakka. Imaattorsinnaavit, ilumut sunilluunniit tupinnartuliorsinnaavit. Ilaana. Aamma uanga inuaraarinngortissinnaavinga, ilittut mikitigisoq. Suu, aniguisikkallanngali taava takussavat. Sianiinaassanngikkumi. Inuaqqat sianiinaarineq ajorput. Hov? Abes, fabes, catoflabes. Tassalu Niels Holgersen maanna uattulli mikitigilerputit. Maannalu inuulluarit. Inuulluarit. Arraa naamik. Inuaraq, inuaraq utaqqinnga. Aamma angakkuarnermi ilinniartittussaavarma. Timmiaraq, inuaraq sumununa qimaasoq. Aamma susutinuna. Nerleraa takusiuk Nielsi mikisuaranngorsimavoq, inuaranngorsimavoq. Nielsia, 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 pisassat pissavat. Nerlipalaarsuaraa nipangerniarit. Qaagitsi, qaagitsi, avannamut Laplandimukaqatiginiartigut. Pileritsanniaqinasi, meeqqanaa sianiitsuliorniaqinasi, nerleqatigunuku nujuartapalaannguakkuluit, uagut nujuitsuugut pissuserissut, tamaanilu iluasaarneqaqaagut. Utaqqilaarsinga, utaqqilaarsinga, ilaginiarpassi. Arraa Morten kaasiuna, anaanama nerliutaasa pitsaanersaat. Morten unigit, unigit. Morten, Morten unigit, uterniarit, angerlamut uterniarit. Morten, Morten suinuna. Nakkartitaajumanngikkuit nipangerniarit. Akka Kebnekaise, akka Kebnekaise qaqortoq kinguariartulerpoq. Akka Kebnekaise qaqortoq apparaluttuinnarpoq. Morten, Morten suinuna. Imeq. Aajuna imeq, tassa qanittunnguuat. Immeq. Nielsi. Nielsi qujanarsuaq. Nielsi, suinuna? Anaana. Nielsi, napparsimavit? Napparsimanngilanga, ajunngilanga, ilisimajunnaaginnartungaana ajunngilanga. Unnummat nerlerit puttaami sinillutik unnuinialerput. Qaqortoq naammitaava immaqaana nakkarluni toqusimasoq? Qanoraa, qaqortoq. Utiinnarsimagunartoruna, nujuitsut qasujaqigamik. Sininniaritsi. Sininniaritsi. Panna takusiuk, nattoralissuaq. Asuleernak, nattorallit unnuakkut timmineq ajorput. Piguna. Taamaassinnaavoq, uppiilli pukkinnerullutik timmisarput. Qaqortoruna, qaqortortarpununa. Eqqumiimmat. Asasara ataqqinartoq akka Kebnekaise qinnuigaakkit ingerlaaqatigiiutitit ilannguffigijumallugit. Tamanna ataqqinaaterujussuuvoq. Illilli ataqqinaasartariaqarputit. Kiniliuna ilagaajuk? Tassaana ikinngutiginerpaasara. Arraa, inuguna. Inuaraarannguaq. Inuit qanorluunniit mikitigaluat atugarliortitserujussuarsinnaapput. Kisiannimi ataqqinartutit tusaalaariannga. Maani unnuiniarli napparsimasorujussuugami. Ajunngilarmi, maani unnuisinnaavoq. Aqaguli ullaannguaq qimassavaatigut. Ja. Arraa, terianniaq. Aa, ikiortissannik. Peerit, terianniapalaaq, nerli iperaruk. Qaa, iperarniaruk. Terianniakasik, terianniapalaaq, siku orraalersorlu soriarsinnaajunnaartartoq. Illit nukappiaqqani siullersaavutit uatsinnik nerlernik ajunngitsuliorfiginnittoq. Taamaattumik akueraakkit ingerlaqatigiinnitsinni ilaasinnaasutit. Laplandiliaqatigissavatsigut. Nielsillu angerlarsimaffini ungasilligaluttuinnarpaa. Aa, ila angerlarsinnaagaluarumatoq anaanamut. Kiami maani ikiorsinnaavaanga. Aa, sumiuku nassaatit? Sissinnguaminuku Sialiimit pisakka. Sialiimi qutsavigaajuk? Tjai, puiorakku. Qanoq qujanissaq puigorsinnaaviuk? Sulerpit? Orpippassuarnut sissinnguaq Shirley qutsavigiartuleriga. Aa, ilami nukappiaraq taanna. Naapertuilluarnerunngilaq sissinnguup qutsavigineqarnissaa. Uangami. Uangamiuna nukappiaraq taanna paarisarigiga. Qutsaviginangali oqalorujuutiinnartarpaanga. Qanormi iliussaanga? Ukorsiinnguina oqarfigilaarsinga. Anaanaqarpisi Shirleymik atilimmik? Shirley nakkarami. Shirley tammarami. Uagut aamma nakkaratta. Uagut aamma tammaratta. Kina nakkarami? Shirley nakkarami. Shirley. Døliup qatigaanut qaqilluni majuutsittoq. Peerli Døli ajakkamiuk Shirley nakkaartillugu. Neriuutissaqalaarnerpugulli nassaarinissaanut. Tusaariarsinga. Tappikani sullumiiginnaritsi uanga Shirleyertarsi ujassavara. Aa, tamaaniipputit. Tuinnut qaqiniarit. Ersivunga, nakkarama. Nakkaqqipputit. Tassami. Qaaniarit tuavi ingerlaniarta. Qaammarissoruttoraa tillinniaq, sissinnguup piaraasa ilaa tillissimavaa, ila anaanat nallinnaq. Anaanaat nallinnaq, nallinnaq. Shirley naaguna? Ak, aajuna. Kakkaak sapiimmat sissinnguup piaraa annaappaa, anaanaata nuannaarluni piaqqani eqitaarpaa. Aamma tassa nukappiaqqap isumaalutsittassaneraminnga. Qujassasoriarlugu qanoq oqarsoraasiuk. Perorsarsimanngitsoraa sissinnguit qutsaviginngilatilluunniit taama qutsavissaritigalugit. Qujanaq ikioratsigut, qujanarsuaq, eqqaamaniaruk ikiortariaqalissagaluaruit. Inuaqqap kisimi ikiorsinnaavaanga. Inuaraq kinaana piviuk? Ikaninnguaq orpeqannginnersamik najugaqarpoq Inuaraq. Qanoq isikkoqarpa? Utoqqaavoq ilittullu mikitigaluni. Imaat, skooqarpa qaamikkut sølvitalinnik? Suu. Taannaavoq, sissinnguaraa taannaavoq, orpeqannginnersaq sumikami. Ikani, sangunngivillutit ingerlaannassaatit, Nielsi inuulluarit, iluatsitsilluarina. Jeg går, jeg går, trillibom, bom, for jeg skal ud og bade. Og derfor synger jeg en sang, for vand gør nisser glade. Trillibom, bom, trillibom, bom, ja, jeg skal ud og bade. Trillibom, bom, trillibom, bom, for vand gør nisser glade. Trillibom, bom, trillibom, bom, for vand gør nisser glade. Ja. Ila nanisinnaagaluarukkutoq. Aa! Aa! Aa, iluaallak. Aa, nuanneq. Aa, nuan. Aa, nuanneq. Aa, nuan. Aa, inuummarissiallak. Kutaa Inuaraq, isumakkeerfiginnga, kingorna taamaalioqqinngisaannassaanga. Ja, jamen altså, jeg har da for længst tilgivet dig, men ser du, min ven, jeg var så vred på dig dengang, at jeg fortryllede dig så godt, at jeg ikke kan ophæve trolddommen. Tassa, taamatut mikitigiuaannalissaanga. Sooq mikisuiuaannassavit, ullut ilaanni taamaallutit? Qaqugumi, qaa oqarfiginiannga. Illut ilaanni ajaappiaasannguup qunigiluani Putullip ingerlaaqatigiissuit qimaatissavai. Kunngilu nasarpat illit natsap iluaniiginnassaatit, taamaalippallu. Naamik, piumasaqaatit pingajuat aatsaat tusarumaarpat marluk taakku aatsaat naammassereerukkit. Den tredje betingelse får du først at vide, når de to første er blevet opfyldt. Qimannanga tuppallersarniarsinga, kiaagaluarnersup nerisimassavaa, uanga pisuullunga, perorsarsimanngitsuugamami. Perorsarsimanngitsuugamami. Morten, suinuna? Nielsip sinnikui ujariartorniarlakka. Morten, tuniniarit, takuuk Nielsip sinnikuisa maanna ornippaatsit. Ingerlaaqatigiit suli tassa Laplandip tungaanut ingerlaassaqqaartut Akka Kebnekaise naalakkiivoq illussaarsuatoqqami Glimmingehusimi sivisuumik qasuersaassallutik. Kinaanerpoq timmilluni aggerpoq. Tassaana ungasorsuaq Ermerik illussaarsuarmi Glimmingimi najugallit utoqqaanersaat. Ermerik, takoqqinnerit nuannaarutigeqaara. Kebnekaise ataqqinartoq. Illussaarsuarmit najugaqartugut tamatta ajunaarnersuarmit nalaanneqaratta. Teriarsuarpassuit qasertut illussaarsuaq ungusarigamikku. Ila nuliannguakkuluga fru Ermerik aammami piarannguakka. Ermerikia, tamaani qiaannarnissamut piffissaqanngilatit. Piffissamik asiutitassaqanngilagut. Arraa, teriarsuit qasertut tassa akiornialereerpisigik? Naamik, aanannilli tusarnikuuara illussaarsuarmi paarineqartoq atuagatoqarsuaq. Ilumoorpoq. Tassani allassimanngitsoornavianngilaq teriarsuit qanoq nungutinneqarsinnaanersut. Ilumummi allassimasoqarpoq, kisiannimi akunnissinni nerlermik atuarsinnaasortaqarissi. Taamaalluinnarpoq. Atuffarippallaanngikkaluarpoq. Paasinnittarporli. Inuunermi pisertunik tamanik siunnersuutit ajoqersuussutillu 10.000, komma. Komma. Ilaavortaaq angakkuaatinik nalunngisaasunik tamarmik ujarlerfissiaq angakkuarnermilu atortussanik titartaaffissiat. Imaasa allassimaffiat. Ilumoortoq qanoq paasineqarsinnaava? Tamakku sussat ingerlaqqinnerit. Silarsuaq tamaat naalagaaffigilerniaraanni ullorissat suut ilisarnaatigineqassappat? Asuli oqalunneq. Pupiit tarajulimmut kinitat. Pupinnik kinitsinavianngilagut, atuaqqinniarit. Teriarsuit terissallu Qanoq nungutinneqarsinnaappat? Qupperneq 101. Aajuna. Stop! Teriarsuit terissallu ima nungusarneqartarput. Allassimaamik terissat. Suu, terissat. Uagulli imangertaavugut. Illumi teriarsuaqarpat terissat oqaluusereqqusaanngillat. Niels, atuaqqinniarit. Iliuusissaq siulleq. Teriarsuit terissallu takkuteqqittussaajunnaavillutik nungutikkasuarniaraanni iliuusissat pitsaanersaraat inuusukaamik angutivissamik peqqissumik qitsuutitaarnissaq. Qitsuk angutiviaq timmissat piaraat tamaasa nungussavai. Teriarsuarnik terissanillu nungusaanermi iliuusaasinnaasut pingajoraat qarlortaat angakkuaat. Taannarpiaq atorfissaqartipparput. Siullerpaamik pisariaqarpoq angakkuaammik qarlortaasiornissaq titartagaq quppernerup ataatungaaniittoq malillugu. Teriarsuit naqqup ataa isaaffigaat. Asasakka sakkutuukka maanga ingerlatereerassi suli ingerlaqqissaagut. Maanna Glimmingehusip naqqata ataa tigusaraarput karrillu pissarsiaralugit ukiorpassuarni naammattut. Tamannali naammagiinnarsinnaanngilarput, illussaarsuat tamaat uagut teriarsuit tigusarissavarput, pingaarnerpaarli puigorniaqinasiuk, imangertat nungutitaassapput killuussisupalaajugamik. Tigusarisiuk, tigusarisiuk. Ullut arlallit qaangiuttut. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Putut qulingiluat. Siallilermat nerlerit illoqarfiup Rådhusiata qaliani unnuisariaqalerput. Moortat, sinippit? Suu, illillu sininniarit. Uatsilaaq, Moortanaa oqaasissakka tusaalaarallakkit. Sooruna inuaqqat salloqittarsimagaanga? Illit qanoq isumaqarpit? Isumaqarpunga sinissasugut. Uatsilaaq, oqarami ajaappiaasamik qulingiluani putulimmik ingerlaaqatigiissuit nungutinneqassasut, qarlortaatigalu angakkuaat qassinik putoqarsoraajuk. Paaserusuppiuk? Aat. Putui qulingiluaapput. Qanorlu paasisariaqarpa kunngi nasaarpat uanga nasaata iluaniiginnassasunga? Isumaqarpunga tamanna eqqumiitsorujussuusoq. Hej, pissumaak. Timmissanut nujuarsaataaginnarnak pisuttualaartariaqaraluarputit nissutit aalatillugit, tassaniillutit nakkusserusaaginnarnak. Akisinnaannginnavit? Aa, sussami. Soqutiginngivippagit, inuulluarit. Aluu, Morten. Morten. Timmissanut nujuarsaat upperisapalaalik. Imerniartarfik poorsimaaq qisuk. Kinaavit? Ataqqinartorsuara. Rosenborgimiuunga, ataqqinartorsuukkunngi namminersorsuutaani poorsimaaq. Frankrigimi sapiitsuliorlunga toqutaagama. Maannalu ataqqiniarlunga maani qisummik eqqaassutissiuunneqarsimallunga. Rosenborgimia angutaavutit ataqqinartoq. Kunngi piareersimaffigiuarpara. Kunngiuna. Aali timmissanut nujuarsaammi taagoriga. Rosenborgimia nukappiaraarakasimmik timmiaaqqatut mikitigisumik aappakaamillu naalannginnerusumik takusaqarpit? Suu. Ataqqinartorsuaq takuara. Arraa. Sumiinnera oqaatigippagu paasisoortissaanga. Sumiippami? Ataqqinartorsuaq nalunaarfigaara imaattup tungaanut, umiarsualivitoqqap tungaanukannguatsiarpoq. Rosenborgimia takanunga pisuttuaqatiginiannga, isit sisamat marluinnarniit tappinnerusarput. Tuaviorniarta, ingerlaniarta. Ajukkutingaarlungali ataqqinartorsuaq nalunaarfigissavara, tassani nikorfaannarusukkaluarlunga utoqqaagama angalalluarsinnaanngitsoq. Asuli oqalunnak. Rosenborgimia suli angutaavutit nukittooq. Ingerlaniarta. Rosenbom, umiarsuaq inga ilisaraajuk, isigilluariaruk. Maannamut allaat takuneqarsinnaavoq kunngip sorsuutigisimagaluaraa. Rosenbomiaa eqqaamaviuk uanga kunngip ikkuigaangakku qamutilittalillaraangat. Qanga tusaamasaasimanitsinnit ilisimannittut kingullersaat ataqqinninnitsinnik takutinniartigu. Hurra! Rosenbom, takuuk, aajunakasik. Kina? Nukappiarapalaakasik. Soqutiginngivippagit, ajoqusersinnaanngilarmami, nalunaaqutarmi pingasunngulivimmat. 2:57. Tuaviorniarit, qitsullu qernertoq aqqusinikkut ikaaqqissagaluarpat ataqqinartorsuaraa annilaarniaqinak. Rosenbom iluatsitsippara, kunngi nasaarmat uanga nasanniiginnarpunga. Og jeg blev liggende i hatten. Mortana tassa taama pisoqarpoq. Kunngi nasaarmat uanga natsamiiginnarpunga. Ev, sooruna inuaqqap piumasaqaatit pingajuanni oqaluttuutinngikkaanga. Immaqa ajornanngilluinnartumik angisuunngoqqissinnaaruttorlunga. Tassa taamak isumaqarpit? Ilami taamaalluarsinnaavoq. Nerlerit angalanerminni sivisuumik ingerlaqqipput pinartumik pisoqanngitsoq. Taamaallutimmi Laplandimut pisimalersullu nerlerit piaraat tukeralerput. Laplandimi aasarsiorluarallarlutillu Akka Kebnekaisetoqqap nerlerit avannamukaqatini qavungarsuaq kujammukaateqqinnialerpai. Ullut ilaanni illoqarfinnguaq Nielsip najugarisimasaa qulaakkamikku angajoqqaavisa illuata ungasinngisaanut meerarput. Nielsi inuulluarit, angajoqqaavit takoqqinnerit nuannaarutigissagunarpaat. Naamik, nuannaarnavianngillat, taamatut isikkoqartillunga angerlarsinnaanngilanga. Ilagalusi aallaqqiinnarlanga. Nielsiaa tusaariarit, tamaaniinniarit, uanga illorsuarmi qanoq innersut takusaassaanga, uterfigeqqissavagit. Uteqqipallassaatimmi. Aa, inuararuna. Godmorgen, Nielsi. Tassa piumasaqaatit pingajuanni kingullersaannillu tusarlerneqarnissannut piffissanngorpoq. Angisuunngoqqikkusukkavimmi. Ulloq taanna anaanat nerrivissinnut iipilinik rødkålillu ilisippat tamakku mamarinerpaasarineqarnassavatit. Din allerbedste ven med rødkål og æbler. Naamik, Naamik, tamakku mamarinngilakka. Moortat uterluni tikissimavoq. Sumiikkavit? Lapland tikippiuk? Laplandimi? Suu, tappavaniikkama. Takussagaluarparsi Nielsilu marluinnaalluta teriarsuarpassuit qasertut nungutikkatsigit. Terianniarlu sapersorujussuarlutigu. Maanna qimaaqqittussaajunnaarputit. Maannamiit allamukaqqissanngivirputit. Ila arraa, arraa. Moortat, Moortat. Maaniippunga. Ammaatissavagit. Moortat, tamaaniiginnarnissat ulorianaqaaq, qimaagasuarniarit. Nielsia, qanoruna iliorpit? Moortat aniguisikkiga. Oqaatsikka paasinngilluinnarakkit. Oqaatsitik paasivakka, inuunera tamaat mikisuaraarusunneruunga ikinngutiginerpaasama. Nielsia, mikisuaraajuaannartussaanngilatit, ikinngutit annaanniarlugit imminut pilliutigilernerit ajunngilluinnarpoq. Taamaattumik akissarsiaralugu angissutitoqqattulli angitigileqqissaatit. Abes, fabes, kartoflabes. Moortat uterluni tikissimavoq. Nielsili. Holger ila erninnguarput takoqqinngisaannartussanngorparput. Nej, Holger. Vi får aldrig vores lille dreng igen. Nuannaraluaq ilaa. Qanormi. Angalaqataaleraluarluni. Angalaartorujussuanngoraluarpugut. Sammunngaarujussuaq. Mikisuaranngorsinnarluni. Taava. Taanna nerlersuarmut ilaa. Angalaarujussuaq. Sammunngaarujussuaq. Misigisarparpaq. Ilinniagaqartoruna aamma ilaa arlaannik. Sunammaa? Sunammaa. Uumasunnguinnga. Ja, uumasui imaattoq qanormi kiffaralugit. Suu uumasunnguinnguaq ajunngitsumik. Ja. Pisalerpai. Ilaa. Kiffarajunnaarlugu. Siullermik tatigilaartaraluarami. Ja, asuli pillugu. Ja. Taamaaqqusaanngikkaluarput. Ilaa. Qimmit kisianni inequnartarnermik. Tassami. Meeqqammilissi uumasunnguit ilaa paareqqissaartassavasi taava aamma nuannernerussaaq. Tassami. Naa, juulli nuanneq. Aa, imaallaammi qasuersilaarpunga aamma. Suli isiginnaagassaraarput. Aa, dejligt. Aa, nuann. Isiginnaagassaq massakkut ateqarpoq Sassuma Arnaa. Aa, taannami nujakkaarsuaq illaartittup utoqqamiit taanna utoqqannguakkut naalliullugu. Soorlu illit immaqa. Tamakku. Kisianni. Akkuluguna. Kisianni piniagassat taava nueqqipput. Suu. Taava ila oqartarpoq. Takulaariartigu. Aap. Pissanganaq. Aa. Ila. Meeqqat massakkut isiginnaassuarput Sassuma Arnaa, taanna kalaallit filmiliarivaat. Takoriartigu. Pia, Pia, Pia. Pia, Pia, Pia. Pia, Pia, Pia. Pia, Pia, Pia. Taanna Sassuma Arnaa peqqarnitsoorujorujorujussuusimavoq. Aammalu angakkoq uitsateqanngitsumik atilik pasillersimavaa. Ajortumik pissanasoraluni najukkamini immap naqqani. Tassa immap naqqani najukkamini ilaa. Taavalu nujarsuani issuttuuterujorujorujussuartarsimavai. Tukattorsuanngorlugit. Uitsateqanngitsoq issuiunneqangajaavittarpoq. Inuit perlukorsuit ajortuliaallu nujarsuarminut kumanngorlutik nippussuusimammata Sassuma Arnaa kamattorujorujorujussuusimavoq. Tamakkupajuppassuillu piiarniaraluarlugit nukkiorsimanermi uitsateqanngitsoq qasulerpoq. Pillugulu, pillugu uitsateqanngitsup toornaasa Sassuma Arnaa eqqississimavaat. Illerminut ingimmat uitsateqanngitsup nujarsui illaalerpai. Tassalu kumappassuit sanippassuillu nakkaalerput naqqanut. Uitsateqanngitsup kumaa sanillu piiagai piniagassanngorput. Aalisakkat, timmissat, puisit arferillu. Tamakkorpassuillu immap qaanukarlutik sinerissamut inuit najugaannukaapput. Uagut meeraagallaat oqaluttuaamut taanna tusareernikuuarput. Aammami uagut. Uagulli isumaqarsimavugut immap naqqani najugaqartoq arnatoqarsuaq kamattuaannangajattoq. Pisaqanngilasi aasiit. Ila sumiittartusi una? Pisaqanngilagut. Meerannguit unnuttupilorujussuuginnariartorniaritsi. Arnannguaq kulaatserniarsiuk aqagu itereersimalerussi aallartussaavoq. Kunaat. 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 Neqinnguami panertumininnguagilluni suutaarukkatta. Suutaarutiminikuuvugut. Taqqama aasakkut panertumininnguit taqaviupput. Taqaviummininnguit kisiisinnerupput. Taamaakkuni. Oqartunuku iluamik sportinngunersassarnittugut. Pisaqarpinnut takusaravit? Soormi una pisaqartoqarneq ajortoq? Nasuaq. Isumaqarpisi Sassuma Arnaata piniagassat iperaarumanngikkaat? Upperissanngilaat, ataata oqarpoq oqaluttuatoqqaannaavoq Sassumannguarneqanngilaq. Soormi una pisaqartoqarneq ajortoq? Issippallaaqimmat imaluunniit uumasut tamaasa pisarineqarsimammata imaluunniit. Taamaaliarluni nuannertigisoq. Taamannimi upernaakkut. Upernangajalerpormi qaa misigissanngilarput. Akuerineqarnavianngilagut aasiit. Aperinnassaagut uagut nammineq qangutivut atorlugu qimussilaarsinnaanerluta. Ataata qimminni atoreerluta aalisariannassuugut. Uanga aalisangeqassangatippara aalisangeqartarpunga. Ilumoorputit, pisaqassuunga ikittunnguuliorpatulunni ajunngilaq. Aalisakkamik puulukimik neqaani pølsinillu mamarnerupput. Ilami immaqamiuni sassagap arnaa. Sininniapallanniarta qanguppallannerussaaq. Ulorianartoqanngilaq, tunussartaarnikuuvoq aamma pisippoq. Qajaa. Uiloraa takkua sikumik qimussernissaq ulorianartoqarsinnaavoq, sikumik eqqatsinnittoq. Uloriananngikkaluartoq, naviananngikkaluartorlu uanga akuereruppallaanngilassi. Aa, soormi, suni tamani ilitsersuutereernikuugatsigu, taama silangitsigisoq tammarnavianngilagut qimussilaannginnarniartugut. Qaa, anaana, ataata angertinnialaaruk. Ataatassi nalunnginneruaa suut sapinnginnerisi. Ataatassi aalajangissuaa. Aamma silagillunilu siku ajunngikkaluarpalluunniit. Taakku ataatassi una perlataarnissarsi anilaangaaginnaraa. Allani tamani siku ilisimanerugamiuk ilitsersornikuuaasi. Qujaniaratit ataataqarasi ilitsersuisinnaasumik. Aa, qujanaqaaq silagillunilu qimusserfikkuminarmat. Neriuppunga aqagu angerlamut apuulluarumaarlunga. Sumukalersaarassi? Maannga ungasinngitsumut qaa ajortoqarnavianngilaq. Ajunngilarmi qimussillaqqissaarnikuuvusi qimusserniaritsi. Ilumummi taannaakasi angusisassusia. Aa. Arnarlunimi aamma. Kisianni mianersussuusi. Uiloq, muluniaqinasi, seqineq tarrinnginnaani angerlassuusi. Qiinersinnginnerani. Bye. Bye. Suli pisaqanngilatit? Aalisagaqanngilaq. Immaqamiunni ilumoortoq aalisagaarussimanera. Uanga misilillara. Ikiorsinga! Naamik, manna aalisagaqanngilaq. Qaqitissinga! Tassuugut. Ikiorniarsingaala. Tutsakka qerrunnikuupput. Siku ikuttarlugu peersinniarsinga. Tusaasinnaavara tappikaniippaluttusi. Uilu sunaana? Naluara immaqaana ikisoqarsimasoq. Qimaaniartaqaaq ilaa. Pikkorsii! Pikkorsii! Tusaasinnaavassi! Ikiortariaqarpassinga, tutsakka sikumut qerrunnikuummata nikeriarnersoq aperpunga. Pikkorsii! Sooq ikiornianngilisinga? Siku ikuttarniarsiuk kaanngarniassaanga. Sikup ataani taama quianartigisoq. Takanani sulerivit? Kiisami tusarput. Sikumut nutsakka qerrunnikuummata kaanngarusulerpunga. Siku ikuttarniarsiuk, tuavi. Taa, taa aassavara. Qanoq ilillutit anersaartarpit? Qanoq ilillunga anersaartartunga? Sianniit. Illit qanoq isillutit anersaartoravit? Aa? Aa, ila, tuavi, kiisa qiulerpunga. Johnasi ikiortiginiarsigik. Tassa kaanngartariaqalerpunga, ukioq naavillugu qeqqussimanikuugama kiisa kinaanerluunniit pujungajattalerpara. Sammi taavak! Taava ataqqinneqanngitsigisinnaanngilanga. Uanga piniagassat tamaasa oqartussaaffigakkit. Taava piniartussaanngilanga, ataqqinneqartussaavunga. Nutsakka sikumut qeqqummata. Kia ikiorpaanga. Aqakkumi naammattuiniarsaraluga. Inunnik naapitsillaattuaraq pillunga pillunga. Kikkut naapippakka. Meeqqat. Sumilluunniit iluaqutigisinnaanngisakka. Suissukulam saajuttumik kisimiillusi. Aalisariaraluaratta siku saajukkat ikiorsinnaanngilitigut. Naamik, ikiorsinnaanngilarsi, allamik suliassaqarpunga. Aqakkumi naapitsinniarsariaqarpunga, nujarsuaq illarniassammat. Angakkoqanngilaq. Qanoq? Angakkoqanngilaa? Taamaallaat oqaluttuani. Oqaluttuani taamaallaat. Taamaattoqarsinnaanngilaq. Qanoq aamma anersaat Guutillu suusupagissavaat? Qanoq aamma namminneq inuunertik suullu tamarmik aallaavigaat sumiginnassavaat? Inooriaaseq oqaluttuaannanngorteriarlugu meerartatik salloqittaaralugu oqaluttualianaanerarlugu. Qanoq ilillunga piniagassat utertissinnaavakka inuit peqqissimiumanngippata? Kia nutsakka salissaammigit? Pinngortitaq salillugu. Haa? Uagut ikiorsinnaavatit, nutitillaarsinnaavagut. Aa, ikiorsinnaavatsigit nassataqarpunga. Aqqa tamakkorsuarnik nerisarassi. Paasisinnaavara aalisariarassi. Taama ajornaatsiinngilaq. Aamma nutsanik saliisut inuit paasiniartussaavat nerisassat anigaallu kisimik pingaaruteqanngitsut. Ilissi taama mikitigalusi, taama meeraatsigalusi paasitsinianissarsi artussagannginnassiuk. Misilissinnaavara allanik suaartarneq angakkuarunnikuuvoq uagullu kiisami. Misilikkaluarniartigumi. Sanissuit pikujussuit artulerpakka. Aa, oqiliallak. Qaa ingerlaqqinniarta. Suliassassi affannaat suliarinikuuarsi. Umaak. Qanoq ateqarpit? Nalunngittariaqarparami kia nutsakka salissimanerai. Malik. Malik. Angakkoq Malik. Ajunngeqaaq. Uanga Uilummik ateqarpunga. Uiloq. Atsit tusarningaarami. Uanga najukkanni ateq taanna nalinginnaasorujorujussuuvoq. Sanippassuit maanna eqqarniakkit. Taamaaliunngikkuit. Aatsaannguaq oqattaakkama maatsorsuaq assigiinneq neriussaasi. Qaa! Ukorsinnguina? Suli naammassinngilasi, qaiti. Pingaarnersaat tullinnguuppoq. Inuit kajumissaassavasi mingutsitsiunnaaqqullutik. Nunap piit kisiisa eqqarsaatigissanngilaat. Raajarpassuit toqorartarpaat anginerit kisiisa iluatigalugit. Uuliakorsuit imaanut eqqagaat nujaannaavinnik toqartarput. Taamaaliorunnarniarlinngooq. Inersimasut taamatut oqalukkumaarpasi, ilaa? Misilikkaluussavarput. Inersimasut meeqqat oqaasii upperisarpaat? Naamik, upperpiarneq ajorpaat. Takuuk tusariarsuusi. Oqaannarumaarpusi uanga naapissimallunga. Uangalu oqartunga inersimasut mianersortariaqalersut. Sassuma arnaata oqaasii tusartariaqarpaat. Sikuit sanaanukaattariaqalerpassi. Sapinngisannik iliorpunga. Qujavunngalu ilissi marluullusi naammattoorassinga. Malik, illit angakkorsuanngorsinnaavutit. Ingammik Aleqavit oqaasii tusarnaarluartarukkit. Aleqami niviarsiaravoq silatooq. Aggerfinnut utertariaqalerpunga, qamutissinnut ikiniaritsi. Taava siku sinaavanukaatissavassi. Oqaatsikka puigorniarujussuaqinasigit. Qanormi ilillutit sikuimukaatissagatsigu? Oqassanngilanga, angakkuaraq. Upperiinnassavarma. Inuit taamaattarpata taava pissutsit immaqa ajorpallaarnavianngilaq. Qaa, qamutissinnut ikiniaritsi. Ingerlalluarniarisi. Qaa, tamma. Tassa sikumut ilinniarpoq. Oqaluttuarsuaq tassa Sassuma arnaanni oqaluttuut ilumoorluarput. Upperissaatit. Angerlamut qimussisartuerini. Oqaannarumaarpusi uanga naapissimallunga. Uangalu oqartunga inersimasut mianersortariaqalersut. Sassuma arnaata oqaasii tusartariaqarpaat. Sikuimut pisimavunga, qimmivunga angerlamut saasimapput. Aappakku Sarfannguit orniginnaq aputissaagut. Taama. Taama. Iu, iu. Apikkatsigu. Nielsenip oqarpoq inersimasoqarsingeqqullugulu pikkunnaarniarsinnaavoq. Korsia piffissaqanngilaq pinnguaqatigiissasusi. Tamatta piniariaratta piniagassat takkuteqqissigakkit makkua akornutaatinnagit. Sissimamiuna arnaata piniagassat takkuteqqikkai oqalukkatsigu. Pinngortitarsuaq pillugu oqarfigissagissi. Korsia ingasannasi uatitut nalunngitsigaarsi iluamersimi kalaaliminiutaarukkatta tassa akornusersoornaarniarsinga. Anaana, Sisimiuni apikkatsigu. Ilumoorpoq. Sikumut neriarsuaq qeqqussimasut ikiorlugu peersikkatsigu. Oqarpoq inersimasut tamaasa oqaluutissallugit mingutsitsinersuaq pillugu. Ternaassaqqaarpassi, maannakkuunngitsorli. Ataasersi aallalerpoq. Taqilaarniaritsi. Taama, taama. Hej. Inuulluarina. Qujanarsuaq maanga tikeraarsinnaagavit. Qujanarsuaq. Hop, hop. Qanoruna Sisimiut arnaq pillugu oqartusi, ilumoorpoq naapikkassiuk. Ilaannarpaa naapikkatsigu, neriarsuit salillugit ikioratsigu. Pissanganaq. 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 Qaa oqaluttuarniaritsi suassiuna. Tusariassasusi Sisimiut arnaata oqarfigigamitigu oqaqqulluta. Tassa aalisaraarluta aallaratta. Taava siku saavilerami, taava takulaallaratsigu arnaq suna nujartoorujorujorujor. Suna affaan Sisimiut arnaq. Nuanneraluaq. Ila. Taamaattumik immaqa meeqqat ilai paasivarsi mingutsitsilissanngilasi ila inerteqqutaavoq. Ja, ilumut. Taava taamaaliorpata ila inuit atornerluippata. Taava Sisimiut arnaq kamarulerluni. Piniagassat tamaasa tigussavat. Taava nerisassaarussappugut. Ja. Ajussaaq. Juulli nuanneqateqaat. Ajornaqaaq. Uummannguara. Ila, angerlartariaqalerpugut immaqa juulli inua perlilerpoq. Tassami ulapinnerani, ulapinnginnerani, ulapittorujussuugami massakkut ila. Ila, ikiortariaqarparput. Ima nerisilaassagakku imaat unnuanaavillugu unnugu tassa imaat unnugu. Juullisiortussaagatta. Pajuttussaagami ila. Meeqqanut. Assi, taava uanga nakkartitserujoorlunga. Tammalerpisi aasiit? Ila. Tassa angerlalerpugut. Qaa, Ila. Angukkuariarit. Angerlarpajaaqqalerpugut. Ulapputsinik ulikkaarpugut. Qujanarujussuaq Kiu. Juullisiorluakutsuussaatit. Juullisiorluarina. Aamma ilissi tamassi meeqqat ajunngikkisi. Bye. Ila. Aappaagu aamma juullertussaavoq. Ila. Suu. Ajunngissuusi. Qujanaq illillu. Bye bye. Bye. Taakku ajornaqaat Mammami Ilumuutikkut Ngusarlu juullisioqatigiitsialaaginnarpagut. Aamma juullimi tamassi pilluaqquaasi. Aamma maani KNR TV-mi meeqqanut aallakaatitassiortartut aamma KNR TV-mi sulisut meeqqat tamaavissi angajoqqaasilu, aataakkusilu, aanaakkusilu, ilaquttasilu tamaasa juullimi pilluaqqutippagut. Tamaat killittariaqalerpugut, neriuppugut isiginnaarluarsimassasusi. Aamma juullisiornissasi sinnera nuannersumik atorluarisiuk. Meeqqat tamassi ajunngikkisi. Bye.